umuntu kugira ngo aronke impapuro ndangatongo canke aronke impapuro zimwemeza yuko ari nyene itongo, bivana n'ingene itongo yarirose. Hariho abasavye amatongo muri leta, baba bafise impapuro leta yabahaye zerekana yuko leta yabahaye. Hariho abafise amatongo baguze n'abenegihugu, abafise urupapuro rw'ubuguzi. Ari umuntu yagabiwe n'umuryango canke akagabirwa n'umugenzi, abafise urupapuro rw'ubugabire. Hama hariho n'abantu atanakimwe bafise kubera bafise amatongo y'imiryango, barazwe na basekuru, ego ata n'urupapuro na rumwe bafise. Ariko naho ata rupapuro ruba ruhari, abo bantu ikibano kiba kibazi na leta ibazi yuko bantu baba aho hantu, hanyuma baraheza bakagira icegeranyo c'umuryango kivuga ingene iryo tongo ari iry'iwabo. Hama hakabaho n'icemezo c'ababanyi, c'abashingantahe bo ku mutumba n'intwaro, cemeza yuko iryo tongo naho batarifitiye impapuro ryamye ari iry'iwabo kuva kera na rindi. Rero mu ncamake twovuga yuko impapuro zisabwa kugira ngo umuntu ashobore kwemererwa kuronka urupapuro ndangatongo ariko titre de propriété canke certificat foncier muri commune, nizo mpapuro ziba zerekana ingene baronse parcelle. Iyo umuntu yabaye ahantu hanyuma akahakurira akahavukira akaba ata mpapuro afise, akaba akeneye yuko yandikisha itongo, araza akabisaba muri titre foncier canke akarisaba muri commune kirya gisata ntunganyamatongo. Baraheza bakamuha isango yuko bazoza ku rubuga gushika kuri iryo tongo, bagaheza bakagira amatohoza. Hama kandi mbere yuko baza kugira amatohoza, babanza kubimenyesha mu ntwaro imisi 30 kugira ngo bakanabimanika ku biro vya komine naho iryo tongo riherereye, kugira ngo umunyagihugu wese afise ico abaza kuri iryo tongo abimenye. Hama rero umunsi urizina mwumvikanye, baheza bagashika kw'itongo, bene itongo ariho bari, abo basanga imbi bariho bari, bagaheza bakwemanga iryo tongo ari ryabo, kandi ababanyi bakavuga yuko ata matati rifise. Umunyagihugu n'umwe afise itongo ritarimo amatati adafise uburenganzira bwo kuronka urupapuro ndangatongo. Naho yoba adafise urupapuro rwerekana ingene yaharose, mugabo habaho ubuhinga bwo gutohoza kugira ngo umuntu amenye yuko naho adafise impapuro aho hantu ariwe. Rero umwenegihugu wese uyu munsi, abenegihugu bobimenya bozumva, barafise uburenganzira bwo kwandikisha amatongo yabo. Naho wowe utariguze ariryo wagabiwe mbwa akaba ata rupapuro ufise, hariho ubuhinga dukoresha bwo gusuzuma yuko ivyo uvuga ari vyo, kandi amategeko arabiturekurira. Ni ukuvuga rero umwenegihugu wese tumuhamagarira kwandikisha itongo ryiwe aho riri hose, ntiyitwaze ngo ndabuze iki canke kiriya, naza agishikirize, abahinga bacige barabe, basanze yuko ivyo avuga bifise ishingiro, baheze bamuhe urupapuro ndangatongo, mugabo ntabeho afise itongo atagira urupapuro ndangatongo. Twagomba kubabwira yuko amategeko yuba ahari, burya atandukanye n'ahoraho, kuko ubuye iyo ufise itongo ukaba udafise urupapuro ndangatongo, itegeko rigufata yuko atatongo ufise. Twaruguye ibiro 10 bishasha kugira ngo umwenegihugu akene kwandikisha itongo ashobore kugira iki, kuryandikisha. Ico ni cambere. Ca kabiri naco, turiko turarondera ubuhinga bwa none. Ubuhinga bwa none kugira ngo tubukoreshe, ubuhinga bwa none bwa informatique, ibikoresho nyabwonko, kugira ngo bidufashe kugira controle no kubika neza impapuro ndangatongo, kandi turonke n'ibikoresho bigezweho zo gupima amatongo. Ikindi naco kiko kirakogwa nico gusubiramo itegeko rijejwe amatongo, bijya bita code foncier. Ico yaco ni igikorwa kiriko kirakogwa. Ikindi naco kigiye gukogwa nuko hazobaho ikintu bita politique foncière. Donc
ni ukuvuga igitabo cerekana umurongo wa leta abantu bose bagiza gukurikiza mu vyerekeye ingene amatongo akurikizwa. Hama ni vyinshi tugiye gukora muri ivyo, kandi turiko turahimiriza bene gihugu aho muca hirya no hino mu gihugu murasanga abakozi bacu bariko barahimiriza bene gihugu kwandikisha amatongo, kuko twasanze benshi batazi akamaro kavyo kandi batazi n'urutonde rukurikizwa, ni kuvuga procedure kugira ngo baronke izo mpapuro ndangatongo. Ubu rero turiko twamaze gutangura kuva mu mwaka uheze ikintu twita kampanye risekeza ryo guhimiriza bene igihugu kwandikisha amatongo.